2020, Hamari English School, New Bampur, run by Bampur Karmi Welfare Society. ये हम लोग का सोसाइटी की तरफ से आज न्यू बमपुर, लालगिरी, रंजीत कॉलोनी, गोला सिंह और मुखरापासो, वो लोग जो गरीब परिवार को हम लोग की तरफ से 5-5 केजी चावल दे रहा है। Ulo dai nai di. Tabok. Acha, hingke nai yang khwnagra de. Hingke tabok nwng oro chini Bampur kami society ni, welfare society ni khe mairung rojakmani nini bwkhao bomo twi hai khe nwng ma tongjakha? Nini bwkha bomo hai na kaham khe phuti khe de ma tongjakha na bomo hai khe ma tongjakha? Hajak la na. Nini bumung tamba? Hingke bumung sagra di kisa. Nini bumung khe tamo borok ni kha? Bumung da. Horidoni. Oh, hingke para khe? Bangphur. Oro Bangphur para ni. Oh, acha. Hingke tabok haini hai chwng chini oro ni o Bangphur kami welfare society ni khlaiwi chwng tini 25 tarik orono phaiwi jotono no je jara lockdown ni bepar twi khe oroni o machaya manungya khe tongnai rokno chini Bangphur kami welfare society ni theke mairung 5 kg khlaiwi chwng oroni o chuba laiwi o chubamungo phai sokphaijak naibaidi joto lukurok. Phai sokphaijak. Hingke tabok, hingke bwrwi nwng khe boroni wngkha? Khwisa Morani. Khwisa Morani. Khwisa Hathai. Oh, Khwisa Hathai kamini na? Hingke tabok nwng oroni o mairung bakjak phaimani nini bwkha rogo bomo twi hai khe nwng ma tongjakha? Kaham wngjak. Kaham wngjak la hana? Hingke salsa pha bachoknai hwnkhe ba. Salnwi pha bachoknai hwnkhe ba. Santi wngjak ha ta. Hingke bumung khe twma hwnjakha? Brahma Kanya. Oh, Brahma Kanya. Hingke tabuk jotono nai tongbaidi takhuk song, chini o Bangphur kami welfare society song, borok jotono no borok bosor bosor roi charwi tongmani buya, borok je chukmani, borok je yak chukmani borok rwo, tabuk jora borok mairung ei ko tabuk borok komse kom no phainai hana, bwswk poribar, bwswk poribar wngnai hana? Pairwi. Oh, jero salai sinai bono. Hingke tabok jotono nai tongdi. Hingke takhuk nini bumung khe twma wngkha? Nwng bo parani wngkha? Golasing. Golasing ni. Oh, hingke bumung khe twma hwnjakha? Basirai Jamatia. Basirai Jamatia na? Hingke nwng oroni o nini lockdown bepar tak tini bai belai kheno kwdwkma cholai tongla ha khe bomo twi hai chamung rok bomo hai rok khe cholai tongbai kha. Kothin khe cholai tongo. Oh, hingke Bangphur kami welfare society ni khlaiwi tini oro Hamari school ni torof theke mairung bakjakmani nini bwkha bomo hai ma tongjakha? Belai no kaham. Acha, edo. 5 minute, 5 minute. Hambai. Bukhuk nini para khe borok wngkha? Oh, Golasing, Golasing para. Nini bumung khe? Soyendri Koina. Chwng Welfare Society ni khe chini Bangphur kami Welfare Society, Amarpur Lalgiri Village. Chwng thangnai o bo bwswk tarik o se chwng rwlai khama. Thangnai ni o bo chwng 62 poribar mairung rwkha. Chini Welfare Society tak hai hai chwng chengnai phibo tei 60, 62, 65 poribar swk roi nainai. Phiya ba chwng hai hai no lockdown phalokjak kha hwnkhe Chwng mankha khe teibo chini ganda gindi amchoi rogo chwng ronai hwnwi uansuk tongo. Ang kobokgani muchungo chini Jamatia hoda wngwi tongnai rok, chini takhuk bukhuk rok bo haino jara kha gwnang, yak gwnang, yak chuknai rok ba sorkari employee khai tongnai, government ni rang chai tongnai rokno bo ang kisa kobokgani muchungo. Norok chini omo hai bukhuk rokni machaya manungya randi wngwi tongnai ba chukya chaya sakgo handicap wng tongnai o bukhuk takhuk rokno rutuk rutugwi norok bo kisa chubadi hwnwi ang norokni thani o Jamatia hoda okrani thani o ang request khainani muchungo. Tamani hinkhe wansa rok khe borokni borokno rolai tong, borokni moncho phu toncho phu tei borokni kwbangma club, je Omorpur o si club kwbangma tongmani, club club thung borok omo hai khe mairum kwrwi rokno roi charo, borok le bisa roi charwi tongmanai. Ani je ani uansukmani ang mairumni himani si phaikha, chini Bamphuro soita batta tongo, soita batta si borok soita batta no kwrwi ni bangwi borok mairum rwnai bangwi SDM ni thani o application rwjak. 14 taka bai khe mano o mairum. Hwnkhe o 14 taka bai borok borokni wansa wansa o roi tongkhna je ani uansukmani chini Jamatia o to omo hai khe chini Tiprasani aro to rwjakya. Haini bangwi ani kha o uansugo chini cha gwnang nung gwnang wng tongnai. Buini yang nukmani hai, YouTube rogo nukmani hai khe chubawani bagwi ang chini hoda okra songrokno bo kobokgo. Chwngno hambai, chwng tabok chengwi tongnai mairum kaisa kaisa khe rwani bagwi. Jotono nai tongdi. Tabok no mairum rwani roi bo tongo. Cheng tongo tabok line kolokma se tongkho. Teibo line bachajakya se tongkho. Ore joto naibaidi. Pusporani. Pusporani. Para khe boroni wngkha? Golasing kami. Na? Hwnkhe bumung khlai? Pusporani. Pusporani na? Yang phaidi. Yang kwrwng phaidi. Ore tabuk se line ni line rong bai si paiya kho. Baksa nokha rogo achukjak wng tongo. Ulai line ni line, line by line, line rong si paisokya kho. Aswk khlai chini o Bamphur ni o Bamphur Hamari English Medium School under Bamphur Kami Welfare Society ni song borok mairung protekta poribaro 5 kg, 5 kg khlaiwi bagwi tongo. Tabok kuno aswk poribar hwnwi tak samaya kho, chwng last phoro khe chwng aswk poribar hwnwi chwng result rwano. Hambai.